Yo, poco más me queda por decir. Vamos a intentar, os quiero pedir también, como en todos los concursos solemos hacer, o en todos los premios solemos hacer, pediros a los finalistas que estéis relajados, tranquilos. Aquí no nos comemos a nadie y lo que se trata es que disfrutéis vosotros, que disfrute el público y que deis lo mejor de vosotros mismos, al fin y al cabo, ¿no? Yo estoy muy contento de que Ámbito Cultural haya sido lo suficientemente responsable como para contratarme a mí para esta tarea, porque creo que es absolutamente fundamental que entendamos que la poesía es un universo muy complejo y tenemos que a veces escarbar para encontrar el talento. Eso es lo que estamos haciendo con este premio, el Premio Nacional de Poesía Viva. Todo el título está cargado de significación, nos interesa esa poesía que late, que vibra, que verdaderamente está cargada de energía, y ha sido un placer absoluto poder elegir a 56 poetas, 54 poetas en toda España, de los que hoy tenemos una selección inmejorable. Es un placer que se trabaje además a nivel nacional, porque ya sabéis todos los poetas que no es fácil dar a conocer nuestro trabajo en diferentes lugares. Estoy de acuerdo con Pau en que España es un cúmulo de lugares que deben ser conectados, y esa es la idea básica que yo seguí desde la vicerrectoría, continuar con la idea de la red, crear una red gigantesca de colaboración, de cooperación, apoyados en las infraestructuras, por supuestísimo, y el poder que nos ofrece Ámbito Cultural, esa capacidad que tienen de conexión. Presidente de la Asociación Valenciana de Escritores y Críticos Literarios. Ellos nada, si tenéis algún libro, dejárselo caer, porque puede que os concedan el premio de la crítica. Y de ahí, pues, esa sonrisa es una de las grandes protagonistas de esta historia, porque detrás de estas ideas locas y de gente loca como Gonzalo hay personas responsables de que consiguen llevarlo a cabo. Ella, como ya sabéis, es la subdirectora de Ámbito Cultural del Corte Inglés Madrid, así que un fuerte aplauso para ella. ¡Y toma siendo! Además, Pau Pérez, rico, eso no puede ser nada malo. Director de Comunicaciones de Instituciones y Ámbito Cultural de Valencia, un fuerte aplauso, toma asiento. Y Gonzalo Escarpa es poeta y diante, básicamente, desde que lo conozco ya hace más, pues yo creo 20 años por lo menos. Él no ha envejecido, él sigue igual. Sí, envejecido. ¿Has envejecido? Sí, pero luego te lo cuento. Luego me lo cuenta. Bueno, habrá firmado un contrato con Satán. Bueno, pues el director de la Piscifactoría, Laboratorio de Creación y ideólogo de este Premio Nacional de Poesía Viva, Gonzalo Escarpa. Gregorio Muelas, que es poeta y director de la revista Crátera de Crítica y Poesía Contemporánea, o sea, más que avezado en esto de juzgar, porque cuando montas una revista, el primer número casi no quiere colaborar nadie, tienes que andar mendigando las colaboraciones, pero cuando la gente se entera que existe, se empiezan a enviar todo dinero. Y luego, por último, aunque siempre es el primero en mi corazón, está Toni Alcolea. Toni Alcolea es algo peor que lo de Gregorio Muelas, porque él es editor de una editorial de poesía. Entonces ya es el maximum chapun del respetable. Todo el mundo quiere que le publique un libro, ¿vale? También es algo acostumbrado a discriminar, que por desgracia es necesario para que queden árboles todavía en el Amazonas. Y además es el responsable de lírica aquí, del ciclo de poesía aquí en el Corte Inglés de Valencia. Y el año pasado hizo debates. Flipa. Hablar sobre poesía. Así que un placer que estés aquí y nada. Toma asiento, Toni Alcolea.
Bueno, más o menos es eso. Podríamos esperar lo más atroz de un concurso de gente que forja fuego, cuchillos, ¿no? Pero sin embargo hay artesanía, maestría, hay saber utilizar las herramientas y hay muchísima deportividad entre los concursantes. Es algo que me sorprende mucho en ese concurso, dentro de todos estos concursos de reality. Y la poesía para mí es un cuchillo que hay que saber manejar, porque muchas veces te puedes cortar con él, y lo peor, si no la respetas, si no sabes trabajarla, no la entiendes como un oficio, puedes cortar a la poesía en sí misma, puedes matarla. Así que por eso está un jurado, porque este concurso siempre tuvo la pretensión de, desde un medio, una plataforma como Instagram tan popular, el poder seleccionar y premiar el oficio. Va a empezar Sheila Lumen, un fuerte aplaudiment. Creo que me voy a poner un poco más aquí, si no me importa mucho. En los suburbios del subconsciente habitan ideas que se prostituyen por otras, más placenteras para la mente del muerto. Son las criadas malvas nacidas de las cicatrices malsanadas en la memoria de la mariposa de alas mojadas. Bajo el puente de las neuronas vivo. Soy la mariposa vieja de ala escalada que vuela rozando el techo alcantarillado de la mente. Intento dar el aviso a las caracolas de agua estancada, una sociedad mugrienta que se da asco a sí misma. La espiral de su cuerpo se abre, pero el muerto se hace el muerto. Cómoda en su condena, la caracola no quiere ser mariposa y sonriente enseña el cerro de su pozo negro. El mensaje se escribe en la frente del recuerdo con la tinta del espasmo último de la mariposa que agoniza. Su silencio pierde para siempre la esperanza prohibida. El pueblo celebra la muerte brindando con su sangre podrida. Tengo la cabeza dolorida. Creo que resaca de amor. De amor, sí, sí es una de sus idas y venidas. Maldito tiempo, que cuando no quieres pasa rápido, pero cuando te empeñas consigues pasar muy lento. Bendito tiempo, en ocasiones me confundes y no sé si considerarte amigo o enemigo cuando pasas por mi lado sigiloso y me acaricias con tus manos intacto, pues a menudo paso por alto que eres todopoderoso, eso que llaman omnipresente, pues estás ahí siempre y al mismo tiempo nunca, en ninguna o en todas partes. Por eso eres tú, sí, tú, tiempo, aquel que no veo, el único Dios en el que creo. Antes me dabas miedo, pero el problema estaba en mí. No sabía quién era ni tampoco quién estaba ahí acompañándome en mis noches en vela hasta que por fin te reconocí. La verdad es que no necesito ver ninguna foto de perfil para saber que estás hecho para mí. Deja que sea tu aprendiz mientras tú mi maestro del arte de vivir aquí. Sí, lo confieso y si hace falta lo grito, estoy enamorada de ti. Me has demostrado que amor se escribe con T de tiempo y por ello en mi vida, en tu templo, yo desde aquí te sondeo cada vez que parpadeo al compás del tic-tac que no para ni da tregua a ningún quizás. Mi amante, eres todo un constante, sobre todo cuando jugamos al escondite y sin quererlo me ganas. Y entre risas, más tarde, de repente, en medio de un segundo latente, terminamos haciendo el amor. Me palpas al compás que yo te palpo, te como la boca o mejor, te estoy comiendo la boca en esta sucesión de lo efímero que tanto te caracteriza. Entonces ahora me encuentro haciéndote el amor cuando los fonemas de las palabras que componen estos versos rozan suave mi garganta, mis labios y salen al exterior. Me encanta cuando vuelvo a casa y sabes que hay días en los que no puedo más y entiendes que tenga que ir a dormir y descansar. Eres el único nombre masculino que me respeta. Me sanas heridas, me cicatrizas, me cuidas y me completas. Por eso sé que me quieres como yo te quiero a ti.
Por eso y no menos, en este segundo tan concreto me encuentro pensando en ti, con la cabeza llena de recuerdos que nacen, mueren y renacen en bucle infinito, pero hacen que me sienta feliz porque me mueven contigo en el tiempo verbal del presente de indicativo. Es evidente que sin ti yo no podría vivir, la única opción simultánea sería dejarme morir. Deja que por una vez alguien te haga compañía hasta el fin. Concédeme tu último baile, aquel que se abre para fijarse en la infinitud del último instante. Yo te prometo que serás feliz, seremos la única pareja inmortal que habrá por aquí. Un temblor precipita del vacío, la angustia como nudo y el miedo como mordiente piedra dentro clava su hierro. En las gargantas secas, la fractura. En los labios, las grietas y el derrumbe. En las manos, un hueco pedregoso con su nada teñida de la sangre que ya no crecerá por venas fértiles. Ni tampoco será raíz la casa. Ya quedaron los días sin abrazos y sin siembra la próxima cosecha, bajo el cielo metálico que vino a derruir con su peso y su metralla toda vida en sus nombres descarnados. De la tierra, cenizas, y del grito, el desgarro que rompe todo ahora, una pena en pie que no es consuelo, como llaga que quema abriendo abismos. Y la muerte es presencia que completa toda pérdida dentro que suspende de los huesos o afuera calcinado. Se crece la inocencia derramada y es la rabia la que entra y muerde duro con su mirada fija en ese lejos extraño que será camino o cárcava. Ya nada queda ahí. Las sombras caen, nada más que la diáspora mañana. Aquí afuera llegan buscando un sol que no descargue su peso y su metralla a bocajarros sobre la sal y el horror de sus cuerpos. Llegan buscando un mundo donde sea posible ser, un donde casa y sangre sean raíz y siembra, nada más. Mirad sus manos. Nada restan quienes llegan desde tan lejos. La locura es nuestra como gesto que mutila. Áspera la sustancia que construye sus razones a punta de alambrada. ¿Dónde vas, poesía? Ahora resulta que los números son pura poesía, ceros y unos manifestando su desarmor públicamente. Son presencia imprescindible en un poema que se precie. Y su conquista no espera, pasa, es planeta. Claro, un gato maullando cuando huele el celo en la gata, cuando huele el celo en la gata, cuando huele el celo en la gata, un gato maullando, también es pura poesía. Y los labios partidos por un mal golpe contra una puerta abierta también. Y decir que una ninfa alada es el otro lado de la noche donde rompe la espuma su silencio y se pudre en la arena, y se pudre en la arena, y se pudre en la arena en descomposición inequívoca también. Y tomar un café bajo la lluvia salada que derrama sobre decir hasta comerme la boca también. Y ver el cuerpo de un pollo recién degollado corriendo, recién degollado, un pollo corriendo. ¿Cómo no va a ser poesía? Pura poesía. Y encontrarte a esa niña bien, tan joven, tan linda, con su guitarra entre las manos, hablando por la añoranza del amante ido, que ya no le comerá el coño como a ella le gusta. Dicen que también es poesía, aunque esto último, permítanme que lo dude. La poesía es un río que va a parar al gato que sangra piedras. Es puente levadizo que, orgulloso,
no siempre sabían a franquearte el paso. Y francamente, yo no sé dónde empieza el franque y acaba el arte, dónde la franca, dónde la mente. Dijo Parra, en uno de sus artefactos, que todo es poesía menos la poesía. Y sinceramente, no sé yo si hoy, visto el cariz nuestro de cada día, lo seguiría afirmando tan rotundamente. El amor es ciego o tuerto. Me lanzó su dulce sonrisa y sus perfectos dientes de blanco fulgor hicieron blanco en mi córnea derecha. Blanco sobre blanco, tituló el fotógrafo circunstancial que captó tan bello instante de amor. Ahora ando tuerto y aún veo demasiado, la mitad de lo que no quiero. Gracias. Continuemos con esta maravillosa sesión de poesía, de verdad que de momento pelos de punta y no precisamente de los brazos. Nuestra siguiente poeta es Danae Del Petro, un fuerte aplaudimiento. Una historia hipotética, en un universo paralelo, donde tú eres anónima, como yo, y yo estática, como tú, sin prólogo, ni epílogo, ni toque dramático, ni fin terapéutico. Solo tú y yo, viviendo en aquella fotografía, lejos del mundo tóxico, de las distancias geográficas y emocionales, de las catástrofes naturales y las políticas catastróficas, del heteropatriarcado, y los diálogos, que son monólogos, de los cronogramas, de módulos, de prácticas, de trabajos, de vida, de las revoluciones del sofá, que serán o no televisadas, de los análisis sociológicos en las redes sociales, de los me gusta que sustituyen a los te quiero, y de los filtros que esconden la edad y las lágrimas, de una simetría excesiva y enferma que mata la polimorfia, de las cartas que te escribí y que nunca te mandé, y de su metamorfosis en fantasmas que todavía me persiguen, lejos de los silencios que gritan, de las frases hipócritas del capitalismo y de los roles y estereotipos de género. Solo tú y yo, y el uso metafórico de las palabras. Aquella melodía que se parece a tu voz, aquella utopía que se parece a mis versos, y aquel paisaje onírico que alguien llamó poesía. El día que murió Fidel, el día que me enteré, era sábado. Me enteré por personas demasiado cultas, escribiendo frases demasiado cultas, dedicando su memoria a canciones demasiado cultas, tan cultas que yo ni podía pronunciar sus nombres, ni siquiera los nombres de sus cantautores. El día que murió Fidel, el día que me lo contaron, me miré demasiado en el espejo y mi imagen se alteró por estándares sociales y cánones de belleza. Y me vi joven y vieja, sí, simultáneamente, y demasiado fea, y demasiado gorda, y demasiado extranjera, y demasiado mujer, y con tacones demasiado altos, y con los ojos demasiado tristes, y con ropa demasiado femenina, entre comillas, decían, por ser tan feminista, sin comillas, y no se te nota nada. Algo así decían. El día que murió Fidel, el día que leí la noticia, te regalé un poema que mientras lo escribía era tan tuyo como mío y una vez escrito era más tuyo que mío. Y te quise decir que me había inspirado en ti, pero sería demasiado. Aquel día me sorprendí y te dije que yo pensaba que Fidel ya estaba muerto y tú me dijiste que pensabas lo mismo. Hay cosas que me cuesta recordar, como el primer libro que leí sola, o los apellidos de mi maestra de segundo de primaria, o a qué hora me quedé dormida ayer por la noche. Hay cosas que se me olvidan sin querer, como si desenchufé la plancha del pelo antes de salir de casa,
o si tomé mi medicina, o si me quedan viajes en la tarjeta del metro. Hay cosas que debo recordar, como la primera vez que fui al teatro, o el día que aprendí a nadar, o el último abrazo de mi abuela. Hay cosas que no puedo olvidar, como la terraza de mi infancia, que olía a lilium blanco, o mi respiración clara y consciente al escuchar la palabra vivir, o cada nota de cada canción que suena a ti. Las cosas, el tiempo, los días, las noches, tus ojos, mis manos, la vida. Las cosas. Muchas gracias. El siguiente poeta se llama Adrián García Raga. Manual de instrucciones. Hoy me he preguntado, ¿cómo construyo a un hombre? Pongo una corona sobre su cabeza. Lo nombro rey. Sí, pero de un tiempo pasado. Tierra oscura para sus pestañas. Un ojo en cada mundo. Las palabras son los ladrillos. Junto al cuello dibujo un mono, pequeño dios confundido. Le coloco el exilio en los hombros y una promesa tras su espalda. Las voces son el cemento. Pego un baobab en su cintura, que crece salvaje. Sí, pero del revés, por su soberbia. De una clavícula saco un colmillo, de la otra una trompa. Las fotografías son el agua. Le doy un mercado de telas para que se gane el pan. Le alejo de los machetes y permito que sobreviva. Y como toque final, lo llamo abuelo. Abuelo de palabras, abuelo de voces, abuelo de fotografías, abuelo al que nunca conocí. Semidios. He llorado niebla al rozar la orilla. He desordenado los picos de las montañas. He cortado el hilo invisible de la materia. He entendido el lenguaje de las vetas. He andado por el borde de los océanos. Hay que alejarse del ápice. He tejido flores en las solapas del invierno. He abierto el cauce que conduce al rayo. He anochecido, rodeado de abismos. He diseñado la geometría de las nubes. He atravesado el bosque de los espejos. Hay que alejarse del ápice. He sido huésped en la ciudad de la nada. He acariciado la sombra de un ocaso. He dormido en la boca de un ciempiés. He redondeado las aristas de la luna. He hablado con las piedras del volcán. Hay que alejarse del ápice. He echado un pulso con un dios de barro. He cruzado al otro lado de la mañana. He sonreído al arco iris con piel de niña. He sobrevivido a la guerra de las esporas. He desafiado a los ojos de la noche. He llorado, he anochecido, he redondeado, he sobrevivido, he entendido, he tejido, he hablado, he sonreído, he vivido a 3
centímetros de ti. El milagro. Caminamos la línea delgada de pasos muertos, ajenos al gran milagro, sin mirarnos las espaldas. El perro ha enmudecido sus cuerdas derramadas sobre un pentagrama plano al tempo adagio. Colgamos las corcheas de las copas de los árboles, ajenos al gran milagro. Desoímos la música. El libro ha enmohecido sus hojas encharcadas en medio de la muerte de una lágrima olvidada. Secamos los ladrillos ante un sol oscuro, ajenos al gran milagro. Nos vendamos los ojos. Un hombre se ha vuelto cristal, transparente, inodoro, invisible. Muchas gracias. Viene nuestra siguiente poeta, que se llama Sara Oliva. He descansado mi mirada llena de futuro bajo la sombra de una higuera donde sus frutos me muestran este. Un higo es el café sin leche, otro higo son los pantalones vaqueros en vez de los verdes, otro una casa de 50 metros sin jardín, y yo, que solo vine a ver el jardín, no pude, no hay rastro de él. Otro higo es un gato negro que duerme a mi lado y abraza mi mala suerte. Otro higo es el hombre que es mi espejo y me rompe hasta hacer añicos cada esquina de mi cuerpo. Y otro soy yo. Y otro vuelvo a ser yo con el pelo corto. Y otro vuelvo a ser yo con las venas vacías de la sangre que ahora ensucia mis bragas y también mis uñas, de escarbar en la herida más grande de mí misma. Y otro, y otro. Y otro soy yo con los ojos cerrados y la boca llena de algodones. ¿Qué camino he de elegir si estoy sentada, paralizada, metida en un cuerpo de dudas infinitas y ansias locas de saber qué será de mí mañana? Quiero todo. Quiero todos. Quiero a todos. Pero elegir uno significa perder al resto. Y entonces veo el café, y mi ropa, y mi casa sin jardín, y a un gato negro que parece mío, pero que no conozco, no, todavía. Y a un hombre que me hace daño porque yo permito que así sea. Un hombre que es el reflejo de lo que yo reflejo. Un hombre que conoceré una noche, creyéndome curada del odio hacia mi padre, del odio hacia mí misma. Papi, he tenido que matarte. Papi, te moriste antes de que me diera tiempo. Papi, papi, hijo de puta, estoy acabada. Y los higos empezaron a arrugarse y a tornarse negros. Y uno por uno cayeron al suelo, a mis pies. Jamás había visto mi futuro tan de cerca, tan acabado, tan negro, tan muerto. Mamá, te llamo para pedirte algo o nada. Te llamo mamá, aun pudiendo reclamar la atención de tu nombre o quererte madre o desconocida de quien amamanté la vida. Mamá, tienes un ángel en el nombre y un demonio en la sombra de la última vocal.
Mamá, pocas veces me has besado porque mi frente lleva escrita tu abandono. Mamá, has cosido tu boca con la incertidumbre de un mañana que no existe y me has hecho tragar la hoja. Ni el agua pasa, ni la saliva pasa, ni grita mi garganta para llamarte mamá. Tu silencio habita la voz de la culpa escondida en las trenzas cortadas de tu infancia. Quien fuera niña hoy para amputar las manos a quien arrancó tu uniforme bordado y lo ensució con la misma sangre que os une. Mamá, no culpes al grito dormido entre algodones de la niña que ya nació herida en tus entrañas. ¿Por qué engendraste en mí el odio de quien no aguanta el peso de unos ojos incapaces de sentir una tristeza que no le pertenece? Mamá, te llamo para quererte, aunque sea tarde. El siguiente poeta es Jorge Ortiz Robla. Recuerdo a mi abuelo, el sillón de mi abuelo. Jugábamos juntos a las damas y las copas sobre una mesa de mármol. Buscábamos en sus vetas los dibujos que otros buscan en las nubes. A veces nos escapábamos a comprar bolas de anís. Toda infancia es una excusa que ancla la madurez al sueño. Nunca me habló de la guerra. Demasiado chico, decía. Quiso ser aviador, pero le faltó la talla. Tenía la letra en la sangre. Era maestro, cuando la palabra maestro aún significaba. Cogía media manzana, le arrancaba el corazón y el resto se lo ponía al canario. Hay que dar de comer a la belleza, decía. El corazón de la manzana guarda dentro una estrella. Luego lo cortaba en transversal. Nunca me habló de la guerra. Le pegaron un tiro en la cabeza. Raspó su carne con un silbido de muerte. Supo vivir para conocernos. Supo ocultar lo innecesario. Supo decir, la vida es vuestra. Siempre me gustó mi poema número 3. Ni el 2, ni el 1, ni todos los que después vinieron. Desde la ventana observo la tormenta eléctrica y me siento como Nikola Tesla. El cielo de la tarde se craquela, se rompe como una playa cuando anochece. Poso las manos sobre el cristal y amplío la imagen. La imaginación y la tecnología, cuando se unen, no tienen barreras. Siempre te gustó mi poema número 3. Hay quien vive una metáfora y se enamora de ella. Otros darían la vida por un equipo de fútbol. Yo, en cambio, tan solo lo haría por ti. Siempre te gustó mi poema número 3. Cuando sales de la ducha y dejas caer la toalla como una hoja seca, la vida tiene sentido. Es verano y el cuerpo limpia a menudo sus poros. Atrás quedó el invierno con su ropa de loza, alicatando el cuerpo. Siempre te gustó mi poema número 3. La literatura es concéntrica, decías. Los bancos de peces crean círculos y espirales como la brocha de un pintor expresionista. Tecleas y borras, tecleas y borras, tecleas y borras, como si tus dedos bailasen tango sobre el teclado de la Olivetti. Houdini deshacía sus huesos para escapar de las cadenas. Tú deshaces palabras para escapar de las tuyas. Siempre te gustó mi poema número 3. Lástima que no leyeses más allá del cuarto. Gracias. Gracias, Jorge. Se llama María Serra Brazales. Bravo. Vamos a aplaudir.
Deseo que se juegue la piel contigo, que no haya silencios de su cielo al tuyo, que niele imposibles a golpe de miradas y que deshiele las dudas que te impedían intentarlo. Deseo que te imagine en cada verso de Loreto, que te proponga ser verdad y no ficción a medias, que cuente tus defectos y escriba con ellos un libro sobre cómo superar pasados imperfectos. Deseo que aun a riesgo de explotar, corra el riesgo de volar a tu lado, que piense en ningún beso dejar desierto, que no cambie nada en ti, pero te revolucione por dentro. ¿Sabes? He sido adicta a apostar por ti y a provocar el incendio en tu risa, adicta a amanecer atrapada en sábanas de dudas y corazas abrasadas por el fuego de tus besos, adicta a llorar sobre las llamas que nunca quise sofocar y a prenderme si suspirabas cerca de mí. He sentido estallar el pecho siempre que pedía tregua a tus labios mientras buscaba la salida de emergencia, mientras disfrazaba tu ausencia con apuestas inseguras, juegos inestables de suturas inacabadas. Fuiste urgencia emergiendo de mi pecho y cada una de las gotas de lluvia que no pudieron esquivar mis manos. Fuiste cada uno de los charcos que no salté y cada uno de los paraguas rotos sobre los que no supe bailar. Resucité mi fe para volver a ti y lo único que sentí fue un nudo en el corazón y la garganta atragantada de tanta palabra muda y de cada tramposa corazonada. Negué la lluvia que borraba tus huellas y escondí tus fotos bajo la almohada. Robé las coordenadas del mapa de tu colchón mientras destrozabas mi miedo a volar y desacelerabas kilómetros sin repostar. Fingí saber si era capaz de saciar tu sed, pero seguía trepando por los silencios de tu piel siempre que volabas junto a mí. He llorado sin saber por qué. He sido suicida al borde de tu vida, dejando a ras de hielo la mía. He anudado mi cielo a tu anhelo, desnudándome la piel, dejándome la hiel en deshelar cada pedazo de deseo hecho añicos. He apuñalado corazones de acero y he terminado con la daga en la mano, pero ninguno me ha hecho tanto daño como el tuyo. He caminado perdida, derruida, vencida. He creado tempestades en la calma de tus abrazos, jugando a ser inmortal. Pero me ardió la luz que golpeaba cada uno de los cristales rotos que dejaste. He buscado en otras pieles escapar de las 100 lunas que surcamos cada noche. He conservado botellas, esperando momentos que nunca llegaron, derramando cada gota de vino sobre otros labios. Vivo reclamando daños de años bañados en desengaños, porque aún tengo facturas pendientes, el deseo cosido a tu piel, tu nombre tatuado en la sien, caminos sin salida tras tu vida, sed de tus labios, miedos por resolver y apuntes sobre tu cuerpo sin completar. Solías ser la solución a mi adicción, ahora decadencia progresiva tras perder la acreditación para vivir en tu saliva. Intenté desengancharme deprisa de la prosa de tu brisa. Intenté dejar de vivir aferrada a las cenizas de tus ganas. Y sabes, ahora mis dudas van y hieren a cada uno de mis latidos. Ahora que te he perdido, solo pienso en doblar la apuesta, pues muero conteniendo apuestas cuando contenerte ganaría. Gracias. Otro que Felipe Bueno. Un fuerte aplauso. Hola, buenas noches. Quiero compartir con ustedes 3 voces. La primera de ellas es la voz del autismo en carne propia. Suspiros bajo el agua. Háblame del ruiseñor y de las veces que nos jugamos a hurtadillas. Platícame sobre las 1000 noches de resaca sin alcohol, de congelarse junto al fogón en la cocina.
Jamás de esas palabras largas como Dios, susurros de almidón, y de ese sudor que se convierte en gota fría. Háblame en cambio del origen del dolor, de las puertas olvidadas con pomos que no giran. Recuérdame los 100 pies bailando con un bandoneón, el salir a la intemperie desnudos pero con sombrilla. Háblame del avión sin aviador y de los silencios que se quedaron atrapados entre las comillas. Háblame de la pena que asesinó el gladiador fuera de la arena sin ninguna herida. Recuérdame las verdades sin precaución que se van extinguiendo el sol y el polvo sigue igual de vano en la repisa. Háblame de cómo marinar el cielo atroz y del disparo que atraviesa como un abril precoz el deseo de una sombra imprecisa. Niégame el eco de mi voz, que después de probar el llanto de un ruiseñor, los sermones del hombre y de Dios son garabatos en el aire, silbidos volátiles devorados por la brisa. Ahora está la segunda voz, la voz del artista. Mira, la lluvia cae por el lado más claro del cielo, y tan grande es el teatro que no sabemos quitarnos la máscara ni bajarnos de la tarima. Hemos enredado la piel con el telón, el vino ha untado el guión, se han rasgado las cortinas. Pero perder el equilibrio no importa si caigo en tus brazos, si agitas las nubes con tus manos, o si me desmorono ingenuo de la cornisa. Porque yo veo al cielo, sí, a los céfiros toqueteando las mandorlas, arriba el cielo de cárceles celestes y dioses borrachos de gracia, sí, arriba el cielo de santos de pies alados y de aromas de lascivia y pregnancia, sí, 1000 veces sí, me derribo en ti, ironía, familia sin pajes ni cantatas, sí, me consumo en ti, felonía, te cubres con mis cenizas, ríes y te marchas. Y para finalizar, esta es una voz dedicada a las víctimas del conflicto armado en Colombia, en mi país, y que en general pues extiendo a todos los que hemos sufrido la guerra. Se llama El túnel al final de la luz. He aquí la acacia de altura milenaria que esparce sus raíces en el tiempo. De sus heridas brota como miel la savia que alivia hasta la ausencia de los muertos. Bajo la sombra de sus infinitas ramas hemos nacido, luchado y sido etéreos. Hemos ganado y perdido tantas caras que no caben ya en los cementerios. Déjanos, oh árbol, tocar los cabellos de tu copa, subir por la escalera tallada con los dedos. Déjanos saber que no es idea utópica la de no tener que morir para habitar el cielo. Y siendo fieles retoños de la acacia en el bosque, no nos será menester vestirnos con corazas, y así por cada túnel abierto en la carne se podrá filtrar la imperecedera luz del alma. Muchas gracias. Bueno, gracias por volver. Bien. Bueno, deciros que estamos muy de enhorabuena al Sabeu, no solo porque hayan contado con nosotros para este premio, esta semifinal local, sino porque además tenemos un proyecto expositivo que han comisariado Poetas del Montón, que está en el Centro del Carmen de Cultura Contemporánea, en el CCCCC, en la calle Museu, que se llama Paraula Poder, y que es una cosa muy chula que tenéis que ir a ver, porque la poesía entra de repente en un espacio expositivo y han hecho un montón de cosas muy interesantes. Han sido Sheila Lumen, Danai Del Petro y Jorge Ortiz Ronda. Y para esta finalísima saldrán por este orden. Empecemos con Sheila Lumen. Quiero quemar las etiquetas que nos mojan las alas, nos joden el vuelo y amordazan nuestra libertad. Allá, en la lejanía del cielo, sintiéndonos los dioses del mundo al ver la tierra a nuestros pies.
Quiero atragantarme con tu sabor a libertad, que me des la mano en medio de una crisis de ansiedad, que mi vuelo alto y ligero, el roce de mi ala con tu ala me recuerde que estoy viva. No quiero estar en una nube cuando estoy contigo, quiero ser la nube, sentirme la nube y respirar. Solo respirar, amor, amor real. Quiero que vayamos juntos a comprar un par de impermeables para estar seguros de que viajamos sin peligro cuando llueva y llenar ese espacio de la memoria con colores que vuelan a la tierra que todavía nos queda por pisar, los rincones que el destino ansía que vayamos a explorar. Anhelo mi boca seca por la velocidad del vuelo, el amor recorriendo mis venas, desafiando los miedos que todavía circulan por mí, impidiendo que me acerque a ti. Quiero que me rebajes el calor de la adrenalina, calándome con tu magia la mente. Después la luna hará el resto. Ella extenderá la raíz de mi epicentro hasta quedarse hasta el amanecer de los días, esos que no han llegado todavía. Quiero que señales con tu zurda sin tabúes a quien de esos seres diminutos que percibimos desde arriba te tirarías. Si me dejaríais veros o incluso tocaros al mismo tiempo. Quiero que tus deseos jueguen con los míos, que des rienda suelta a tu instinto animal. Despójalo de correas. Corre, enséñale las pistas que se palpan cuando conectamos más allá, mientras los vértigos se van quedando más atrás, antes de que la luna caiga y la noche inunde para siempre la tierra mojada. No sé qué hacer. Me tropecé con el tiempo, no lo había visto y por eso llegué tarde a mi cita con la muerte. Nací con las alas húmedas del parto, se secaron con el fluir temporal del tiempo y ahora vuelo libre con el aleteo seco de mis alas, siempre el silencio. El silencio es la oportuna idea que se cuela en mi mente. Con ella me sumerjo en la frialdad del corazón ajeno. Intento apaciguarla con amor, tocando con las yemas de mis dedos la fina capa del aleteo de su centro, siempre en silencio. El silencio es el Dios que no adoras. El silencio es el tiempo que ignoras. El silencio mata cuando dentro de tu cuerpo emerge una orquesta de emociones y tu ego impide que crezcan y echen flores que se abran para que el resto de seres huela tu polen y te amen tal como eres. Sé llanto, sé risa, sé alegría, sé tristeza, sé la noche y el día, sé el sol y la luna, sé la madre y la hija arropada en su cuna, sé libre y no te arrepientas jamás. Sécate las alas y sé siempre en silencio. Y ahora, sin dilación alguna, Danai del Peto. El dia abans que te n'anares, l'últim dia que et vaig veure, era divendres. I preferís escriure sobre aquell divendres que sobre aquell dissabte perquè ja tinc un altre poema sobre un altre dissabte inspirat en una altra persona. I a més d'avorrit, seria injust. Al capdavall, dissabte és un dia bastant cliché i bastant comercial i bastant occidental i molt poc poètic. I no sé si els teus ulls brillaven més del que és normal o si simplement portaven el color dels últims segons i d'aquelles mirades que saben que són les últimes. Però sé que quan algú se'n va, la seva cara sembla més bonica del que és normal.
I la teua cara em semblava més bonica del que era normal, malgrat que te n'anaves. I la teua cara em semblava més bonica del que era normal, perquè te n'anaves. I parlarem d'estereotips, de filosofia, de tot tipus de fòbies i d'altres paraules gregues. I gairebé no comentarem el nostre desastre de dia, ni tampoc mirarem l'hora ni parlarem del temps. Perquè, sincerament, no importava quin temps feia. I perquè realment no hi havia temps. I ja ho saps, el temps vola i se'ns fan curtes les hores, els dies, la vida. I el temps mai és suficient, però mai no ens adonem a temps. Arribem tard, escrivim tard, estimem tard, no som res més que instants en el cel, cometes en el temps. No arribem a temps, no escrivim a temps, no estimem a temps. Per això no vaig contar els dies, ni les setmanes, ni els quilòmetres, i tu no vas preguntar sobre aquella fotografia, ni sobre aquell poema, ni sobre aquella persona. I se'ns va fer tard, i ja no servien els rellotges del sol, ni els d'arena, ni tan sols els calendaris, i ja era dissabte. I jo no volia escriure sobre cap dissabte, perquè és veritat que és un dia clitxer, i comercial, i occidental, i molt poc poètic. Però és veritat que eres, i estic, i somrius, i respira l'eternitat d'aquell moment, d'aquell dissabte. I no hi ha res més poètic que la veritat. Al capdavall, a qui li importa quin dia era? Quiero escribirte un poema, pero no sé qué libros te gustan, ni qué pelis te gustan, ni qué es lo que más te consuela cuando estás enferma o simplemente melancólica. Tengo que escribirte un poema porque necesito saber cuál es tu lugar preferido y qué haces un miércoles por la tarde, y si odias las conversaciones en el ascensor, en las paradas de autobús y en las salas de espera de los médicos. Debería escribirte un poema, aunque no recuerdo si prefieres el mar o la montaña, ni puedo adivinar cómo se llama tu gato, ni me imagino cómo suena tu voz en tu propio idioma. Cierro los ojos y me convierto en viento, y tú en una voz en el silencio. Y no hay pobreza, ni guerra, ni imperialismo estadounidense, ni mapas, ni brújulas, ni muros, ni fronteras. No hay rutina, ni mensajes automáticos, ni bancos de machismo, ni llamadas ilimitadas. No hay miedo, ni odio, ni horario fijo, ni enfermedades psicosomáticas, ni construcciones sociales, ni paternalismo occidental. Aquí hay colores, y flores, y nubes, y olas, y color azul de la inocencia. Hay realidad y reflexiones, tu verdad y sus versiones, historia y memoria. Nuevos libros y viejas fotografías y diálogos productivos. Hay playas y luz, feminismo cotidiano, sonrisas de los años 60, microeternidades, segundas oportunidades y revoluciones que no pasan de moda. Abro los ojos. Quiero escribirte un poema. Muchas gracias. Demos un fuerte aplauso a Jorge Ortiz Robla. Abraza el tiempo de la noche interminable un chiquillo. Suavemente su cuerpo es mecido, como una hoja que afrenta el viento. Inertes sus pasos crujiendo como un chapoteo que absorbe pequeños animales. Así una orilla y otra orilla, donde sin apenas conocer la luz llega la noche interminable. Su cuerpo mecido. Tocan iglesias sus campanas y arden catedrales creando con sus llamas un nuevo alfabeto. El pueblo se vuelca en reconstruir la piedra. La carne roída apenas tiene importancia. La carne, como un fruto maduro, se desprende, olvidadas ya la sed y el hambre, ni tan siquiera el cansancio inflama sus músculos. El pájaro predica en su paciencia, cenitalmente hablando. Sobre el suelo las hojas caídas recuerdan su rama, añoran el baile de aire, la visita voraz de las hormigas. El fruto desprendido, como la carne, sabe todo lo que ha de decir del olvidado. Como los pájaros marchan, cuerpos de flecha en fila, cansados los sueños golpean como gotas de lluvia las huellas de sus pasos. Se desprenden en su largo caminar sobre la tierra, y un secreto enterrado en la arena esperaba las manos que afanadas concediesen a sus huesos el regalo de la luz.
Perdida ella, perdido el sueño en su palabra, palabra mineral hastiada en la amenaza del recuerdo. Los ojos se encienden y labran un corazón dulce que enturbia. Las manos en sus huesos fosilizan como un refrán pretérito que vuelve. El árbol, bañado por el sol, describe su historia entre las sombras. El agua y el dolor crean surcos a su paso. Después los cubrirá la tierra. Al amanecer los hombres describieron el mundo, llamaron al árbol árbol, a todo bien externo, al bosque extranjero. Decidieron, los hombres decidieron lo que sería el dolor. Como una herida en el hueso vienen, con un otoño en el pecho y una lluvia de sal en las costillas. Se protegen, como las hojas al fruto, se protegen, olvidando los nombres de su patria. En el nombre de los hombres, los antiguos nombres, reivindico toda hacienda. En el nombre de los nombres, de los ya nombres, los desaparecidos. Esperaba las manos. Pasaron lustros enterrado con una herida en el hueso. Esperaba las manos. En la oscuridad soñaba un fotón, aunque fuese un solo fotón. Y esperaba las manos. Nunca habitó la casa de la esperanza. Como los pájaros marchan, como los gansos protegen al cansado en su avanzar continuo, así levantados los pueblos cruzan una y otra frontera, rompiendo los límites de su abismo. Así como una libertad, como la rabia, las aventuradas manos buscan el pan entre la piedra, como dolorosa hierba hundida, dejando atrás el aullido y el grito, perdidos como un ciervo en la tormenta, bajo las altas luces de los bosques, sobre el ladrillo divisorio que como un latigazo corta y tensa, como la espina que se clava en la garganta y sangra un alfabeto de ruidos y mortajas entre los huesos y la lumbre. Como los pájaros marchan, para que los tambores rujan con su aleteo de sandalias gastadas, con la fatiga de los músculos en lucha, entre el silencio de la intemperie, creando la realidad de lo posible. Bajo la tierra esperan, cuerpos, como rocas despeñadas. Bajo la tierra esperan, emancipados de su ser, los ya no hombres. Bajo la tierra esperan el abrazo de la noche interminable. Hola, buenas. Hola, ¿cómo te llamas? Esteban. ¿Qué te ha parecido esta experiencia, Esteban? Impresionante. ¿Sí? ¿Conocías a alguno de los poetas o de las poetas? Sí, yo soy amigo de Danai. Amigo de Danai. ¿Y cómo la has visto? ¿La has visto Danai o Danai? No, yo la he visto como ella es y como ella siempre recita. Pues muchas gracias Esteban. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? Mamen. ¿Qué te ha parecido esto del primer premio nacional de poesía viva? Muy chulo. Muy chulo. Un poquito más de léxico, de lenguaje y tal, podemos... Tú estás al lado de un chaval. ¿Este chaval es algo tuyo o algo? Conocido. Es conocido, de acuerdo. No, pero os he visto que os habéis ido conociendo mejor a lo largo de lo que es de lírica, ¿no? O sea, quiero decir que el nombre va llamado esto de parejas. ¿Qué tal? ¿Qué os está gustando esto? ¿Conocéis el formato? No. ¿Y vais a venir a ver más cosas de poesía? Sí. De acuerdo, aquí no hay en realidad, en el ámbito cultural, ¿sabes? Pero tenéis altavoz, repite. Altavoz. Bueno, pues ahí en Facebook. Yo, que vamos, vergüenza, macho. Todo lo tuyo, ¿eh? ¿Cómo ha visto a tu padre? Bien. Bien. ¿Cómo lo ves ahora? Bien. De acuerdo, gracias. Estupendo. Así debería ser todo. Esa mención honorífica es para... Perdón, esa mención honorífica es en atención a la actualidad y validez de su planteamiento para... ¡Seila Lumen!
Mira, aprietas, sale una punta, aprietas y punta. Enhorabuena, Sheila. Determinó, tras la liberación pertinente, que la ganadora de la semifinal celebrada en Valencia el miércoles 11 de septiembre de 2019 es, por unanimidad, por mayoría de votos, Jorge Ojeda. Enhorabuena, Jorge. Aquí tienes tu acta acreditativa, pues si te pide la Guardia Civil cuando vayas a Madrid. Ya te escapas de... Sí, te escapas de nuestro ámbito, el ámbito cultural de Valencia, pasas al ámbito cultural de Madrid, ¿eh? No, ponte con ellos. Una foto campeón, y yo mientras pongo punto y final a esta intervención, dando las gracias a todas y a todos por haber venido a participar, esperándoos para el año que viene en la segunda sesión que sin duda haremos en la segunda edición del Premio Nacional de Poesía Viva. Muchísimas gracias y me despido con un temazo.